Блин, она хорошая, бля, она прям пухнула. Бомпы-то, Иван, а после будет холода рыбы. Вот смороженый, а врата. Балла, взял бы, балла сын, а я тут где, жатр? Балла, скажи, балла. Жатр, ма? А я тут не жатр. А, ах, сюда же кто? Балла, ма, мужик, гуля, ма, кровный. Балла, шагом, не куричишь. Шмач, балла, взял, сақ жүріңіз, сақ жүріңіз, сақ жүріңіз, абайлаң, жай жүріңіз. Жігіттер. Мұнда уже біраздан кетіп қалды, құдай сақтасын, Алла сақтасын. Жігіттер, сақ жүріңіз. Екі машин лоптан алып шығып алды. У меня сил нету, маленькой. Ваня сейчас слезет с морды. Вторая пошла на реку, подожди. Подожди, стой. Так, бүгін 9 октябрь. Каспий теңізі. Қазіргі таңда Оймашы оқу-жаттығу полигонында 25-744 әскери бөлімі, 2-ші теңіз жай әскери батальонының жеке құрамы, мергендер сайыс батальонына дайындық жүргізу үстінде. Біздің жеке құрам теориялық дәрістерді тамамдап, қазіргі таңда атыс жаттығуларын өткізіп жатырмыз. Біздің сарбаздар бронды техникалармен және штаттық қарулармен атыс даярлығынан үздік нәтижелер көрсетуде. Біздің батальон жеке құрамы алдағы уақытта мергендер сайыс батальонынан бірінші орын алатынына толықтай сендімін.
За 15 миллионов выросли тюльпаны. Дело пахнет свеженьким обманом. Цветы из пластмасса, что за патология? Добиваем экологию. Дорого обходится нам этот пестрый мусор. У дизайнеров ахтал проблемы со вкусом. Обеспечены творцы господдержкой, но неужели спят они с надувной татешкой? Акыныч, всем татеш... Домбра.